kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele. Siyanibulisa futhi sinamukela kuSolomoya TV. Nomkhulu mangiqeda uku-introduce or ukumazisa naye usazonibulisa futhi. Mkhulu, sizocela abantu ba-subscribe, ba-share, ba-like. Amen. Kodwa isihloko sanamhlanje siqhubeka ngale topic ejulile yokuzala kwembethe. Yeah. Ubuthe zi7 le. Ingu. Yeah. Ezintathu sozicacisile mkhulu. Ngiyacabanga ukuthi namhlanje sizokhuluma ukuzalwa newele. Yebo. Ukuzalwa ulele phezulu komuntu noma ukwembathwa abantu abadala. Yeah. Lesikhombisa esanuse noma ezanuse uthe izoba yodwa yena ngoba ngiyacabanga ijule kakhulu. Yebo. So ngizocela ke mkhulu kulo part 2 uqhubeke kuyo le subject yokuzalwa wembethe. Njengoba sengizinalisile lezi ezintathu le enye esikhombisa izoba ivideo yayo yodwa. Ngicela ubulise ke mkhulu. Noma ngeke ibe ivideo yayo yodwa izongena kuye lo part 2. Okay. Izongena kuye lo part 2 izoba sekugcineni yona ngizoyichaza nje ekugcineni yona. Okay. Kahle ngiyichaze nje ukuthi kwenzakalani ngayo. Okay. Ingubo le yezanusi le yesikhombisa le umhlaba uhlangene. Okay. Yeah. Ngicela uqhubeke mkhulu. Yeah. Abasibulisa. Abasibingelele kuSolomoya TV. Sibingelele kuSolomoya TV. Ngiphethe ishoba lezanusi. Yeah, ngiphethe ishoba lezulu. Yeah. Ngiyabingelela ke kubo bonke ababukeli beSolomoya TV. iSolomoya TV le elibuke ekujuleni. Libone ekujuleni leSolomoya TV. Liphethwe izanusi. Yeah, ichannel yezanusi le. Ngoba kuchazwa into ejijulileyo izinto ongeke wayithola ebungomeni, ongeke wayithola ezangomeni, ongeke wayithola ebunyangeni, ongeke wayithola ezinyangeni. Izinto ezichazwa kuSolomoya TV zehlukile. Usungayihlupa nje wena, uyihlupa ufuna ukuyiphathisa ngekhanda. Ngendaba yeSolomoya, iSolomoya libone ekujuleni, libuke ekujuleni. Angikho ke lapho ngilako ukwembathwa. Esandleni sokudla manje wembethwe. Uthwe uzalwe wembethwe. Kuthiwa uzalwe njani? Wembethwe. Uhlukana kathathu ukuzalwa wembethwe. Okokuqala ungazalwa newele. Uthi mawuzalwe newele ledlule emhlabeni noma liphuphume kumama wakho. Lingaba lilodwa, lingaba babili. Kuyenzeka ukuthola ukuthi lilodwa, kuyenzeka ukuthi uthola ukuthi mabili, njengami nje. Mina ngazalwa nabantu ababili, bedlula bona. Ngiyokuchaza futhi ngelinye ilanga ukuthi ngabona kanjani ukuthi ngizalwe nabantu ababili. Ngiyokuchaza ngelinye ilanga. Bedlula bona bangishiya mina. Ngasala ngenzani? Ngasala ngaphila ngoba ngiphilisa abantu nje ngelapha abantu. Ngoba madoda kujule kakhulu. Kuyenzeka ukuthi uzalwe newele libe lilodwa noma bemabili. Ngizothula ngakho. Kuphinde kubuye uzalwa wembethwe. Uyazalwa kodwa manje uzalelwa emva kwengane ephuphumileyo yakwenu. Ivele kube ngathi iliwele kanti wena wenze njani? Ulale phezukwayo. Ingubo yesibili leyo yokwembathwa. Uyembathwa. Ingubo yani yesibili leyo. Lengane le ifike yahlala esibelethweni. Yaphuphuma yedlula wena wahlala elukuzaneni endlini yayo. Noma wahlala phezukwayo. Ivela njengani? Njengewele. Kuwena siyabuya siza kuphi? Ukwembathwa abantu abadala. Kungenzeka ukuthi uzophila okwesibili. Uzophila okwesibili. Umuntu ophila kuwe mdala
uke waphila uzophila kwesingaki uzophila kwesibili uyenzeka ke ukuthi wembathwe yibo bonke laba bantu bavele laba bantu bakwembathile ngoba into edala lokho ukuthi laba bantu uthole sebekwembatha bonke uthola ukuthi kuvuka umuntu omdala kuwe ukhuluma into ezindala kunawe njengomkhuluma zibuko ngoba kuthiwa ngoba lo muntu umncane uyithatha le nto akhuluma ngayo akukhulumi mina unaleli khehle liphila kimi elidala abanye engibasiza bayalazi leli khehle like lifike kubo libatshene ukuthi pastor uzolimala la lifike likhulume nabo leli khehle liphila kubani eliphila kimi elidala kuyenzeka ke ukuthi uyithuke usuwembathwa umuntu wakwenu olale kuye usuwembathwa amawele noma yiwele lakho owalala nalo lahamba lona la ukumela ngale wena wasala asibuye lapha ke kulona onjani ozalwe newele sizokhuluma ukuthi kwenzeka kanjani sikhuluma ukuthi lilungiswa kanjani kwenzakalani nalomuntu inkinga abhekana nazo iziphi lo muntu lo uzalwe bebabili noma bahlale bebabili esibelethweni kodwa wazalwe sezalwa yedwa uba nenkinga yokuthi izinto zakhe ziyafika kuye kodwa ayipheleli noma uyayibona enenhlanhla kodwa manje inhlanhla yakhe ihamba iphelele endleleni ufika okuncane ubona ukuthi akasokole lo muntu kodwa manje kwenzakalani ngoba enenkinga yokuthi into zakhe ziyafika kuye zibe uhafu zithathwa yilowo yeyiningi noma ziyehlukana phakathi mayifika la zifike zehlukane noma mayethu uyahamba abonakale embili lo muntu lo mayethu uyahamba nje kuthiwa wena umbili unewele aje naye cha ngazalwa ngedwa ubonakala embili noma etithenga izinto zivele zibe mbili ayithenge engahlosile ukuyithenga zombili ayithenge zibe mbili lezi zinto lezi kuyakhomba ukuthi kunento engale kusitheleni kwakhe engazeki ukuthi kwenzakalani ngaye ngoba ethi nje njalo mayethu uphethe izinto uphethe ezimbili mayethu uyathenga uthenga izinto ezimbili maye bethu bayamthengela bavele bakuthenga kube kubili kukhona into eyinkinga la kulo muntu lo noma ethi uyahamba ephusheni athulele ephusheni uyibona kunomuntu omila eduze kwakhe kodwa yena ulele la hawo mase ngiyibona ngimbili manje mayethu uyahamba uyangasemfuleni ephusheni ubona kunomunye umuntu olapha phansi ohuye kodwa umbona ukuphi ulapha phansi hawo ngayibona mina futhi ngibe ngilapha yana yini wena lakho le yena lo muntu ozalwe naye wena wembatha kuwe yena wayokumela kuphi ngale kulamathongo ukuthi izinhlanhla zakho zize zinjalo ngoba ukuba uzalwe nayo beniyofike nibongwe okukuhlanganisa laba bantu ngokukamoya sengene emaweleni manje ngiyapha emaweleni abo ngibuye emaweleni ngiyophinde ngithinta indaba yamawele ngoba sike sayithinta lapha ku daily theta kodwa kwasho ukuthi angisitholi kahle isikhathi sokuthi ngenabe ngayo ukuthi yini amawele lezi ezingane ezalwa zingamawele yebo ngikuleli wele likamoya mina ngikuleli wele lona likamoya kuyenzeka uthola ukuthi elesifazane noma elesilisa uyibona wenjani umbili uyibona wenze njani uhamba nentombazana yebo mina ngazalwa nababili ukhona intombazane kukhona umfana ngikhuluma ngomuntu ozalwe newele lakhe elifana naye izinto ithengwa zibe mbili izinto zifika kuwe nga2 uzibona uhamba umbili abantu bakubona umbili uhamba umbili noma bethi bakuhlolela bayabona ukuthi hayi man engathi kunomunye umuntu la into ke edala ukuthi uhlupheke
ube uzalwe newele kuthiwa uliwele ukuthi leli wele lakho awulazi ngisho uphuma uthi uyobheka lifike livale phambili ngoba awucelanga noma ucela ungazi kuyabalekile ukuthi ucele uthi nini enihamba nami eningembethe ngicela ukuthi mangiya lapha kumazibuko eyongibonela izinto zifike zembuleke ngikhona ukuthola usizo ucela kubani kuleli yawele lakho ungalazi mawufika lapha kumazibuko lifike liyavela leli yawele lifike liyavela leli yawele ulilungisela kanjani ke na uyalihlambulula kuqala mina nje angaze ngilembule leli lami wena ngawahlambulula nje ngawenzela iladi ngendlela kwa ababesho ngayo futhi ngizohlambulula leli lesifazana wavela kwangena 1.5 engingawazi ukuthi ukuphi ngiyise emsebenzini wavela kwangena 1.5 engingawazi uvela ngavele ngasuka khona lapho ngoba vele ngangithi ngizohamba ngolihlambulula leli lomfana ngalibonelwa umuntu owayebona walibona mayiqedwe ukulibona wahamba wafika ngigezela lololwandle wangishayela ukhamba la ekhaya olumhlophe wahlukanisa kunendwangu engiyaye ngithi ngiyembuzela enyaweni emhlophe ithungu yahlangana le yandwangu leya eyewele lami neyami leyo ndwangu leyo leli lentombazana lavele lafaka imali la e1.5 yangena kanye nomholo wakwaqala wangena yona mangithi ngiyabheka 1.5 kwase ngena umholo ngathi hayi angihambe ngiyomlungisela ngoba lo muntu kushuthi uyayifuna lento ukuthi agezwe ngase ngiboneliwe sengihlanjululiwe ngihamba ngomhlamba ngamlungisela ngamhlanza kahle ngamenzela iladi ngase ke ngasebenza ngoba ngisebenza izinto zami zakhanya ngoba ikhanya ngenxa yani yokuthi laba bantu ubalungisela kanjani uyamhlambulula umgcinele izinto zakhe wathi ke sebuya lo wesifazana wamemezizwi lathi kuyofanele ukuthi wemulise imimoya yakho ngavuka ngabuza komunye ubaba ubengihlazila amaphupho ukuthi ukwemulisa imimoya kusho ukuthini yini ethi umuntu kumele ngemulisa imimoya ngiphuphe umuntu ememeza ethi kumele ngemulisa imimoya yami iyemula nindoda wathi indoda yemuli kodwa kuyenzeka ukuthi yemulela umuntu othile osuke kade emembethe andikhona into nje mabehamba behlola ngifuna ukucaza ngaleli wele lisuke likwembethe noma uhamba nalo mabehamba behlola ekhaya beyobona kufike kuthiwa kusisi wami uthiwa mina ngelami intombazana ulosisi engimelamayo kuthiwa wena ingane yentombazana khona ingane yentombazana ekwelamayo okufanele ukuthi uyilungisele ekwelamayo eyaphuphuma kuma wakho hamba ubuza uma wakho ukuthi lengane umuntu owelama losisi lo yimi akekho umuntu mina mangilele kuthiwa unengane yomfana uma wakhe enganitshenanga yona ukuthi yaphuphuma kuye ngitshelwa ngilele mina eyelama umuntu owelama amantombazana umuntu owelama amantombazana ekhaya akekho omunye yimi lo engilandela amantombazana mathatha amantombazana phambi kwami bese kuba yimi akekho omunye owelama amantombazana ngoba ubhuti wami omdala welanywa amantombazana kuthiwa lengane yomfana yelama umuntu owenzani owelama amantombazana ngalithola kanjalo ke mina lami iwele kuleli lomfana emva kokuba ngihlanjululwe ngoba akaze liziveze kimi since ngazalwa ngaze ngahlanjululwa kuqala ngagezwa lase lezi njalo lase liyaziveza leli wele manje kufanele ukuthi niqonde lokhu ukuthi ufanele ukuthi mawukuthiwa uzalwe newele mase libonakele uhlanjululwe lihlanjululwe nalo wethulwe imimoya ibekwe la ukhamba ubulawo bomhlophe obuzohlanza loya umuntu ngoba ubamba izinto zakho kanjena nje ingoba akagcinelwe izinto zakhe awumazi wena zonke izinto zenzayo uthi uwe awumkhumbulo umazi yena ngoba phela kufanele ukuthi uthi wena ophila kimi ngoba yena ukudedele ukuthi wenze njani uphile ukuze ukwazi ukwenza njani
akubambele into zakho agcine futhi into zakho ezenze njani azembathise. Uyayibona ilapho nje futhi bawusumhlambululile uyakwazi ukukudedelela into zakho, izinto zakho yikhanye usuyamazi nje. Angithi izinto uzuthi mawuzenza bese uthi wena bani ngisacela ukwenza ukuthi bese ke enze njani aziveze kuwe akudedelele leyo nto leyo. Ngifuna ukwenza ukuthi kodwa manje anginayo imali bese kwakhela iplan lemali akunika imali akudedelele izinto noma zisuka kokhokho ziza kuwe ufike iqale kuye ayibambe ngoba yena uphila nabo kweleka moya ayibambe iqale kuye bese wena uyicela kubani kuye bese yakunika. Uyayibona umenze njani umlungisele lo muntu lo umlungisele enentombazane ke ube umfana lilungiselwa kanjani na uyalihlambulula uthola imbuzi emhlophe ulihlambulule iwele lakho ulithombise mawukuthi usumdala leya mbuzi akusiye yokulihlambulula nje eyokulithombisa ulenzele lento ukuthi umhlonyana ulikhulise ngoba endaba lingakunika abantwana ngisho ngowesilisa lingakunika abantwana ngoba liselincane lona alikhulisiwe. Melo wenze njani ulithombise ngani ngembuzi emhlophe uzofana nokwenzani nokulembulela ingubo uyalikhulisa wenza ukuthi lidedele izinto zakhe ezinhle ngoba selibona ukuthi umdala wena manje. Lokhu kukhulisa ingane ngomhlonyana kusuka sekuyiveza ukuthi iphuma kwesinye isigaba iyongena kwesinye isigaba nalo ke iwele lakho lithombise ulenzele umhlonyana ngembuzi sakumhlambulula ngoba ungowesilisa wena uphila umuntu wesifazane kuwe. Angithi uyangizwa uyalithombisa uyalikhulisa ukuze libone ukuthi selibadala manje sekufanele ukuthi uganwe kufanele ukuthi kwenzeke izinto uthola abantwana mawusuganiwe bese uyalemulisa sakulibonga noma sakwemukela umsebenzi walo uma ukuthi laliphiwe umsebenzi wokuthi lisebenza abantu ngenkomo enjani emhlophe kodwa ke iyavezwa inkomo uma umuntu owembulelwayo uyavezelwa kodwa lembuzi le yokulemulisa njalo yokuyolithombisa fanele ukuthi ulenzele na kanjani lizokudedela ke lizokuyeka elomfana ke lona uyalembula ngembuzi wenza lento kuthiwa ukwembula ke ulembule phezu kwakho ngembuzi enjani emhlophe ngokulenzela lowo mcimbi lowo kungenzeka ke ukuthi nowesilisa ngoba bethomba bayathomba nabantu besilisa uyalikhulisa nalo ulikhiphe esigabeni sokuba umfana ngayo lembuzi. Uyayibona mawusuqedile ukwenzani ukulihlambulula leliwele le ngoba lawo kumele kube khona uqale khona ukumhlambulula noma ukuhlambuluka wena ukuze akwazi ukusondela kuwe aziveze kuwe aziveze kubantu ozobuhamba kubo angaziveza ngisho kubantu basekhaya ukuthi mawuqhamuka wena mangithi ngiyaphupha mina ebusuku uqhamuka umbili uqhamuka umthathu engathi uhamba nenye ingane yentombazana yini edala lokho ukuthi uqhamuka umthathu ungani ungazibuzi lokho ilapho nje kuleli wele leli sibuye ke kuleli elizenziwele kube kungewele lono nalapha ezikwakhe wena lowo ubanjwe nje isikhwele sokuthi wenzela izinto kanti wena wathatha indlu yakhe wahlala kuyo wenzela izinto yena kenzeka uyaziwa wena akaziwa yena kodwa wena wasebenzisa indlu yakhe naye uzokuvalela kufanele ukuthi nje umhlambululo umkhulule izinto zenzayo wena ziqale kuye uqale wenzele yena
ngoba yonke into noma ngabe uyaganwa uzofanele ukuthi uganelwe yena kuqala. Noma ngabe wakhe indlu uzofanele ukuthi wakhele yena indlu kuqala. Usho ukuthi nansi indlu yakho. Ngisho uthatha umfazi nangumfazi wakho. Bese kwenziwa ke usiko lokuthi ufane njengomuntu omenzayo omngenayo lo yamfazi lo yakhe. Abikelwe ngoba ningathuka ningabathola abantwana. Yilona lale phezu kwakhe. Uyamhlambulula umgeze ukuze akwazi ukukhuleka akukhanyisele izinto. Bese umenza njani? Uyamgcinela izinto ngoba mawumhlambululo uhlambuluka nawe uzobuya kutshela ukuthi ufuna ukuthi akwenzeka ukuthi uyakuhlenga nasengozini lo muntu lo. Uyafana newele lakho. Liyahamba likumele ezintweni ezimbi abantu bazama ukukwenza zona. Lihambe likumele phambili. Lithi angifuni lutho ngalo. Owakwethu lo. Uyimi lo. Khohlwani ukuthi nisukhona nizomenza khona. Yayibona? Ilapho nje indaba yomuntu olokuzana. Sibuye ke size la kuleli ikhehla lesalukazi okuthiwa selibuye okwesibili usuzalo okwesibili wembethwe abantu abadala noma umuntu omdala ophila kuwe. Ayikho into eyedlula inhlambuluko. Ayikho into eyedlula inhlambuluko bese uxhumana nalowo muntu okwembethe kuza kutshela ukuthi ufuna ukuthi umhambele lupho uhambo angalahambanga yena esesela emhlabeni. Ngoba akwenzeki kubuye isipho somuntu okade ehamba manje kuwe uma kuyikuthi lo muntu wasigcina leso sipho. Ijulileke lena engishoyo manje. Ijulileke lena engishoyo manje. Ngoba kunabantu othi mina ubaba wami wayeyisanusi. Ukuthi ingane yami nje ingathi ngoba ngiyisanusi nje mina besithi nayo izoba yisanusi. Ngibe ngimsebenzisile umsanusi bami ngoba ngimsebenzisa nje. Khohlwa ngeke ngaphandle makuthi umthwebulile wamvusa ethuneni wamsebenzisa ubaba wakho. Thina sizokutshena iqiniso ukuthi lo muntu once wamsebenzisa lento yakhe ayisebenzisa khohlwa ayenzeki. Aniphiwe ngokufana ngeke nize nifane. Aniphiwe ngokufana ngeke nize nifane. Ngeke wenze into eyayenziwa ubaba wakho ngoba uthi wena ubaba wakho wayengumfundisi nawe uzoba umfundisi. Kodwa lo muntu lowo lamandla akhe engawavusa esizukulwaneni sakho. Njengokhokho avuke njengokhokho. Kungenzeka futhi avuke njengomkhulu uma ukuthi wahamba isigaba sakhe wangasiqeda wedlule emhlabeni. Afuna ukuthi umqedelele leyo nto noma isakazi esithile esifuna ukuthi usiqedelele leyo nto leyo elahamba lingayiqedile noma lingaze lifeze. Mina nje ezami ingane mayingake isebenzise lamandla enginawo ziwasebenzisa ukukhohlisa abantu ngiyopoka ngiyovuka ngisho ethuneni ziyohamba ziyongivala. Zingivale zilahlekelwe yiyo yonke into ngoba ziyobe yivala inhlanhla eziphila ngayo. Ziyomane ihambe ziye ezinyangeni lezi ezigangileyo zingifake esigubhini zingivale. Ngoba ngiyobuya ngisho ngibuye ngizoyibhokela. Ngibuye ngiyiginqe ngeimoto ngizenze yonke into ngoba ziyobe yisebenzise mina, ngisebenzise amandla ami nazo zizalwa nawazo. Angeke uzalwe nento ezalwe nobaba wakho. Ungakhunjulwa lithonga ngoba libona ubuhle bakho. Sathi sizobuya sizokhuluma ngesipho samathonga. Siyoyithinta kodwa isingena lapho mase ngiyithinta kanje. Kodwa nje yona ingane zami zafuna ukuceba ngegama lami ziyonya amasimo. Ziyonya. Ngilapho nje ekwembathwe ukuthi nizalwe wembethwe. Wembethwe liwele owakwena olale kuye obekade ehlele endlini wangena endlini wena. Ileli khehla noma ilesalukazi noma yilabo abadala abenjani
abakwembethe seziwu6 lezi ngubo ngiqale kwenye ivideo ngakhuluma ngokwembatha sengikhuluma ngokwembathwa angazi noma ngithi into ingubo ingubo kaNkulunkulu ingubo yasezulwini madoda ingubo kaNkulunkulu seziwu6 lezi ngubo iwele yilo kwenolale kuyi abadala ingubo okuyisigubhu noma wembathwe ikhanda kwemboze ingubo umnqwambo umgexo zingaki zi6 yilaba bangapha ekhaya komama noma esandleni sokunxele yilaba bangapha esandleni sokudla abakwembathayo ya ziwu6 manje lezi ngubo lezi ekuthiwani uzalwe wembethe zibhekeke wena muntu okuthi uzalwe wembethe ukuthi ungena kuyiphi ingubo iziphi izinto ezizinkomba phezulu komzimba wakho ezisho ukuthi wena ungena kule ngubo wazalwe wembethe udinga ukwenziwani ukwembulwa udinga ukwenzani ukwembulwa iziphi inkomba ngoba lezi ngubo ziningi abanye bahamba batshela abantu ukuthi bazalwe bembethe akayazi kwaleyo ngubo leyo naye lo muntu owembetheyo akayazi kwaleyo ngubo leyo kodwa uyambona ukuthi hayi lo muntu uzalwe nenhlanhla lo hayi wena uzalwe wembethe uzalwe nenhlanhla kwenzakalani iphi imali lenhlanhla yami ngoba mina ngiyiboni yizo lezi zinto okufanele ukuthi uyiqonde nokufanele ukuthi uyinakisise uyinothe ngolimo oluthephecelezi uyinothe lezo zinto lezo iphila kuwe bese uyazi ukuthi yiphi le ngubo ekwembethe amen. Siyabonga mkhulu njengoba beseshilo na introduction sizocela abantu ba subscribe ba share ba like ngiyacabanga ke kule esikhombisa mkhulu yesayensi seyizoba i-subject on its own yebo yasezulwini le ngenxa yesikhathi iluhambo olujulileyo leyo ijulile ngiyitshela nje kancane ingamakhekheba ile engamakhekheba ukuthiwa ihlala kanjena efana nemephu iyona ke le ngubo le ingubo yezulu le kuthiwa kwathiwa lapha kithi kwathiwa hayibo wena ngoba wembulwa nje awuzalanga wembethe wembathwa ingubo yezulu yiwo makhekheba ngoba wonke umuntu uphuma emanzini kodwa manje kunalento eyenzakalayo emzimba wakho itshengisa ukuthi uzalwe nale ngubo emakhekheba amen le edangileyo ukuthiwa ihlukene la abantu abaningi abaphila kuwe sibonge amen amen sithi sixhosa ixesha lixhatshwe yinja siyabonga mkhulu siyacabanga ukuthi leyo topic yoba i-topic elandela sicela ukukhumbuza abantu ukuthi utholakala ukuthi siyazi ukuthi uyatholakala eGoli eSoweto uzosicela usicacisele ukuthi kuphi eSoweto ngoba iSoweto inkulu siyazi ukuthi uyatholakala naseThekwini uma igaba eningi sicela usho lokho mkhulu sicela abantu ba share ba like futhi inamba yakho bazoyithola lapha enzansi eThekwini ngitholakala kwaMashu eGoli ngitholakala kwaMashu kwaH eGoli ngitholakala eSoweto Izola 3 Izola umndeni ngapha Izola ngala amen amen siyabonga